Rebahan bae lu. Apa sih emang, Mak? Lu rebahan bae. Emang apa? Bahan, emang nggak boleh apa orang rebahan? Udah, mau mau pergi arisan. Ntar lu bantuin mak. Ngapain? Nyapu, ngepel, sama nyuci piring. Banyak ah. Ya daripada lu rebahan bae gitu. Ya. Udah, mau pergi dulu. Assalamualaikum. Salam. Lagi enak-enak tiduran. Tapi kalau gua nggak kerjain, mak gua rese banget dah. Kerjain aja dah. Assalamualaikum. Salam. Masih rebahan bae lu di sini. Udah beres, Mak. Lah, semua lu udah kerjain. Udahlah. Ngepel, Udah. nyapu, Udah. nyuci piring. Udahlah. Sip kalau begitu. Iya. Udah, gue lihat dulu ke dalam. Terus lah. Ganggu aja orang lagi tiduran. Lah? Katanya udah cuci piring. Ini ngapa perabot gue masih pada belatak begini? Bujuk Bu Neng, bener-bener bocah bloon. Aduh, masih pada kotor begini ya. Bener emang si Jota. Bener, bocah. Eh, Apalagi? Katanya lu cuci piring. Udah, Mak. Cuci piring, ngepel udah. Nyapu udah. Cuci piring udah. Apaan ini perabot gua masih pada kotor begini? Mak nyuruhnya apa? Cuci piring. Dari tadi kan udah cuci piring. Kalau nyuci piring tuh segala semua perabotan lu cuci. Ah, emang dasar lu bloon.